Barang yang saya kirim kan seperti ini bang. Ini dibuka dulu, ditutup. Kalau seandainya tidak digunakan, ini selang dari mesin kita tancapkan di salah satu lubang tancap. Nanti kalau seandainya mau mencabut, dipencet yang birunya, dipencet cabut. Kalau masukkan, tinggal masukkan sampai mentok. Mau cabut, pencet dulu yang biru, cabut. Mau masukkan sampai mentok. Kemudian ini selang hisap ke botol, tancap sampai mentok, cabut, tancap sampai mentok, hidupkan, sudah bisa dipakai.